ngasi nungtin pung amaga minit yangkai mathoi phauba sajibugi tare ni pali matungdi nipani palani ngasi tang kunga manga tha hum lisingani kunga taru ing yumsa kaisa numit asigoiba rasiful miyam da pawdam jari ahan bone lokot chaba mes rasigiful ningjaba pangba migi mating phangjaba thauna phudokpana lan hen tansin mangam jaba numini adubu naitom warep lawdabadi phai leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei chini angangba bris rasigiful angambana thawjal biba poram chumna ariba thabak pangba ngamba yenabada mai pakpa lei matang chadana khuchaw tharabadi apang tagani leisa pakhang yoina hena thajarunu thoni polam lei angouba sango mithun rasigiful haraw nungaiba ayetpa kokseduna thau pangba wanom thaunom kanaba numini lamchat kamba pullabadi phattaba tawningani leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo mathangda lokhatchaba karkara sigiful nasak naral mayeng tadanaba angam mathaugi manak naklunu amadi sakhangdaba loinaganu miyamga maridi phagani lansu changani leisa pakhangi oina nungsibana chanbigani thoni polam lei chini angangba singara sigiful khuchaw thana sel tan matang chagani chading su hanthagani adubu marup khanba heitraba wa yamna nganglabadi wa thokpa yablei cheksil leisa pakhangi oina mai pakani thoni polam lei asangba kismis kanyara sigiful hakchang nungaiba henba poram yathokpa ngamjaba mi sumnaba ngangsakpa heiba numini yengsinbadi lei thijinba tanganu leisa pakhangi oina oijagani thoni polam lei higo tulara sigiful yamna nangnaba mateng amadi leijaba loksing natana mateng leiroidaba numini nachana naiga phauba thajanaroi nungai pham khangloi leisa pakhangi oina lange khanganu thoni polam lei higo brishra sigiful imung manung amadi miyamna chanbigani makoina yanaba chatpana kanaba hengani napalna mangoinarbadi thabak mangani maithigani leisa pakhangi oina maridi phai thoni polam lei chini angangba dhanura sigiful laibak thuoina phagani mina takpa ngaidana phare khallabadi thau panglo afaba mingchatsu soidana phangjagani nachana nai chakhutkani leisa pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei asangba kismis makara sigiful khangba amadi thijinba kanbana mina lakchaba ngamloi naral chakhutkani pangsin naraga khuchaw thana sendong tanba kanajagani leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam leinapu kismis kumbara sigiful miyamna tengbang ningba nathak thongbana chanbiba anouba thoramda mayon sinba yaba numini ai mangaire khallabadi lan mangani leisa pakhangi oina nungsi maridi phai thoni polam lei chini angangba aroi boina lokhatchaba minnara sigiful puning phathana leigadaba numitni hana dei panglakpa thabak phauba naitom pangdaba phai nolungna chachabana pamdaba kayadagi ngakani leisa pakhangi oina wakhal chamna khandu thoni polam lei chini angangba thoni polam sing asi isana ningjaba laida soidana baki katpiyu mahai soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oiba rasiful punapu amuka hanna rajen khumuksamna khurumjari